Oke, kali ini kita mau mendokumentasikan untuk pergantian hard disk yang ada di laptop ini dengan memori SSD solid state drive yang berkapasitas 1 TB 1 terabyte, dan yang di laptop ini hard disk kapasitasnya 500 GB, dan sekaligus kita akan mengupgrade RAM-nya. Ini RAM 32 GB, sekaligus update memori untuk pergantian hard disk ke SSD. Ya, kita langsung saja buka. Kebetulan saya sudah membuka laptop ini, casingnya dan harddisknya juga saya sudah buka. Kita langsung copot saja. Ini slotnya, ini slot memorinya, dan yang ini harddisk. Kita akan mengganti dengan SSD. Harddisk ini harddisk bawaannya originalnya yang berkapasitas 500 GB, dan kita ganti dengan SSD yang 1 TB. Kita buka dulu. Ya, ini dia penampakannya. Ini SSD SATA 3. Kita ganti, kita copot. Kita masukkan. Kita masukkan ke yang ini, casing. Kita baut. Oke, sudah terpasang. Kita masukkan slot memorinya di sini. Kita masukkan ke tempatnya. Kita dorong pelan-pelan. Ya, sudah. Kemudian selanjutnya kita ganti RAM-nya. Yang ini RAM 8 GB dan yang ini juga RAM 8 GB. Kita ganti yang satu pakai 32 GB. Nanti kapasitasnya berarti 32 GB kita tambah dengan yang 8 GB. Jadinya 40 GB. Sini yang 32 GB. Kita copot dulu. Kita geser besinya yang di pinggir. Nah, terangkat sendiri. Lalu kita cabut pelan-pelan. Dan kita buka memorinya. Ya, sudah terlepas. Kita langsung saja pasang di slot memori RAM-nya. Kita masukkan dalam posisi miring, lalu kita tekan sedikit. Kita tekan RAM-nya ini. Kalau udah terpasang ada bunyi klek sedikit, ditekan. Oke, sudah. Ini sudah terpasang. Kemudian setelah semuanya selesai, langsung kita pasang casingnya, dan nanti kita coba review hasil tadi untuk upgrade SSD dan RAM. Kita lihat dulu untuk RAM-nya.
yang tadi kita upgrade. Kita properti, langsung saja ke PC kita, properti, dan ini dia memori install untuk RAM-nya 40 GB. Sudah selesai. Dan sekarang kita lihat untuk SSD SATA 3 yang tadi kita upgrade. Kita properti saja. Ya, ini dia. Kita sudah copy file sekitar 300 GB dan kapasitasnya 931 GB yang 1 TB. Ya, sudah selesai. Sekarang kita coba tes untuk copy ke SSD SATA 3 yang tadi kita upgrade. Kita copy video, ini video filenya berisi size-nya sekitar 6 GB 49. Ya, kita copy ke SSD yang tadi kita upgrade. Berapa waktunya? Ya, yang 6 GB itu sekitar 5 detik, 5 second. Ya, sangat cepat sekali. Oke, cukup sekian dulu untuk video kali ini.